Trí dó híon náide bheas chosú dé réib seo bhríon léomh na Nuachta as Meiriceá. Tá go faoi dear a ghfuil mé breanúir an féin a rís aha. Tá réiteach feite agam. Bhí mé gúsáid píosa mór cárta a chlúdaí an Scéaláin ar fad. Ní raibh mé an éon rud eiceáileach scaitsaí heip ar an chríomhscaoide. Réitíonn rud mar seo an aibh tá sé tánaigh go leor agus mar sin chlúdaíonn sé má aghaidh ach is féidir am gach chuid deile den Scéalán eiceáil. Na Pianmhúcháin dúirt mé go raibh lá cinniúnach le bheithán inné agus bhí ba dhé an lá mór deireanach den Pianmhúcháin agus deire le Donald Trump na cóltaí a charna sús I measc na bhoblachtánach, deire le Hillary Clinton na cóltaí a charna sús I measc na naonlach. Ach déantar analís ar a scéal seo sa New York Times agus tá tháinig tuairt faoi deara cho leataíomhachas atá na buannaí. Tá ní hééis sin an focail atá bhaim go mé leisciúil ní leataíomh ach agus nach eisteach scaidtí na focaid a héan na mórt agus tú ag tafadú a mé leisciúil nuis. Cúsach ní folamh is dúcha. Tá mé sé breanú isteach ar a tíomh gaeilge reacla na heacla, ga mé leisciúil nuis. An féidir le rud iomlán a bheith cúsach ní dóigh mé. Agus mailim cúsach mar acal. Úsáid si mé ar feadh hamalín agus tíanaí mé níthe folamh a úsáid si mé. Tá an caint seo go léir folamh. Is sé bhí na buannaí leataíomhach. Is sé bhí an ceiliúra pléascánta. Nach sin go mar focail tá mé á bharcail níos mar taíonn sé chomh mór sin leam. Níl mé roithínta faoi leataíomhach, cad I cheapan tosa. Bhí na cóltaí á gar na sús ina géadanaí ach chuireann buannaí Donald Trump agus Hillary Clinton bréagraíocht ar réalaíocht donn, stairiúil agus neamhghnách go leor. Is beag ar a gcuid is mó de Meiriceánaí Donald Trump agus Hillary Clinton. Faoi seo tá daoine ag vótáil do Hillary Clinton am leisciúil do Donald Trump mar feicinn siad bhuaiteoir dóchúileán. Níl buan an do iarthóir eile ar bith.
I measc na boblochtánach. Ach sin é rud nuair a thugtar rawan dá díoga do ghine cint. Tá dá ráach ó donna le ní chéile. Agus tá rá Donald Trump sách donna. Hillary Clinton, tá Hillary Clinton tríis I féine smáú, tríd na bhótaí a chaisí, go naige seo, is léir gur duine praticúlaí nach bhfuil mórán den chaidir mis Bhéarla ná gailge ní leagam níos mó, ní leagam ach a guncheap gan focail le cheanga leis. Tá Hillary Clinton sásta bhóta a chaitheamh ní de réir conscious ach de réir praticúlachta. Chomáile sin tá na déanlaithe rééis an méid sin airge de chaitheamh ag á smáú iad féin agus ag smáú an uachtaráin go racha sé deachar Hillary Clinton na bhótóirí lárnacha a bheala. Tá cathe an dá pháirtí a thuairt deimhneacht an skepticis, an phríomhheartaíocht agus druch bhlas atá i measc bhótóirí do na thomaíthóirí tosaí. Céir a dhéanamh siad deachar a thús. Níl mór an seans ag Donald Trump an uachtaránach do bhainte amach. Tá neamar go ráite ag teacht salach féin agus sílim go níos foré. In éon díospóireacht a thorlós. Ach bíú le héad eicáil béidir. Thar sin dearann go bhfuil na bhótóirí ceartchreideacha poblachtánacha sásta go leor fánacht caitheamh mé éirí as sa taifid mar tá daoine teacht isteach. Tá Rubio amach, bhí an bhua ag John Kasich in Ohio agus fanú sé sin san nómaíocht. Tá Sanders i gcíre athreaba ach deachar a thús tar éis bua naí Hillary Clinton sin daoine síocht isteach agus a bhrean mhharm tríd a bhainneog. Sin a méid, gheoffaidh sibh scéalta breise ag an tamalaín, so idir an dálín Pianmhúcháin agus go dtí chéad ó réile slán tamaill.